Hello, my people. Good morning, good afternoon, good evening, depend on where you're watching me from. If you are new here, do me a favor by subscribing to my channel. If you are a returning subscriber, thanks for coming back to watch my videos. My people, the story wey I carry come so, e no just, na very, very sad one. Sad story na I carry come so. Because our youth for Nigeria, I no know wetin dey happen to them. I no just know wetin dey happen to our youth. All the men, all the young young boys for Nigeria, dem wan kill them finish. Dem no be dem wan, dem don even kill them finish. Dem don kill them finish. Hey God. My people, when I see some video, I suppose to even put am for YouTube. But YouTube, dem no dey allow those kind video. Because that video was so horror. Nigerian youth, wetin dey worry una? Wetin dey worry una? Na make am Buhari call una lazy youth. Wetin dey worry una? Nigerian youth. Oh my goodness. Oh my goodness. I say when I watch that video, I no fit sleep. I say, God, na people just get this kind wicked heart. Very wicked heart. To just kill person. Dem just dey kill human being like animal. The way dem even come take dey see dead body for ground for Edo State, especially Edo State. You no go even see fowl like that. You no go even see dead fowl like that. Oh my goodness. So, Nigerian youth, na so una just come turn to. Na so una just come turn to. My God, my goodness. Jehovah God. Na so una come turn to. Just dey take soul wey una no create. Una just dey take soul wey una no create. One finger una no go fit create. Human being wey God take good 9 months take create, within a twinkle of an eye, una go just take im life. Una go just take that person life, life wey una no go fit create. When me dey Nigeria, the cult boys wey me know, na the ones wey dey inside Uniben. Dem dey inside school, dem dey higher institution. Dem dey higher institution. When the war go start, na inside school dey start. Inside school. But since wey dem come take initiate conductor, bus driver, vulcanizer, mechanic, carpenter, painter, you know, all those illiterate. Since wey dem come take initiate all those illiterate for street, na the thing come just take dey as e dey so. If frustration enter una body, una wey say una be cultist, I no know wetin una be. If frustration enter una body, na to take go take life. Na to take go take person life. That person wey una kill, una know say na mama born am. How una wan make im mama feel? Okay, when Wole Soyinka create this cult of 18 for inside campus, e create am just to be like a meeting, just like a meeting, just like all those club wey we dey dey for inside school that time, all those press club, different clubs, you know, I don forget them because e don still tey when I comot for secondary school. Na just like that, na Wole Soyinka take create cult for school. But the one wey e come turn to now, the way e come turn to now, na to dey kill people. Why una make am be like that? Why una make am be like that, my people? Why una make am be like that, my Edo youth? My Edo youth, I know say e dey happen everywhere all over Nigeria, but Edo State own too much. Anything wey e reach Edo State, dem go carry am go go go, as dem talk for my language. I no sabi use English talk that one. Make una just take am anyhow I take do this video because I dey vex. I dey vex. E dey pain me. E dey really pain me up to my bone marrow. Say you wey no create life, you go take the life. Imagine, see how many dead bodies I see for the street of Edo State. See how many dead bodies I see for the street of Edo State. Imagine one boy, see the way dem take use cutlass, take uproot. I no even know the word wey I wan use. See as dem take use, whether na battle axe, I no know how dem take carve the head. The brain was on the floor. I say, God, na so people wicked. Na so people wicked. Imagine for the street of Edo State, hot afternoon, dem go carry gun dey waka. Dem also send me one video. I see one girl just dey pass. E say, "Good afternoon, sir." The man wey she greet, e just use gun. She say, "Good afternoon, sir." The man wey she greet, e use gun shoot the girl. The girl just fall for ground. Imagine, "Good afternoon, sir." The girl, e shoot am. I saw the video. This one no be say tell me I tell you. I saw the video. Someone sent me that video from Nigeria. I saw the video. "Good afternoon, sir." E just shoot the girl. Hold gun dey waka for street for hot afternoon. Wetin una wan turn that Edo State to? Even when me dey Nigeria, I know say all this cult of a thing dem dey. But Nigeria was quiet and calm. No, Edo State was quiet and calm before me leave Nigeria, 1999. But the way Edo State come be now, my people, I no understand. I no understand. Mothers, advise your boys. Advise your children. Mothers, advise your children. Una carry those children wey dem just dey kiss, una carry dem for 9 good months. Una know as una take suffer, take push. Mothers, advise your boys' children. Advise your boys' children. Why I always talk of boys' children? Na be say because na so so boys I dey see wey dem dey kill for street. Mothers, please, I'm begging you, in the name of God, advise your boys' children. Sit them down, advise them. Advise your children, mothers. This is not nice. This is not nice. This is not really nice. Please, mothers, talk to your children. Talk to them. Advise your children. We know say Nigeria suffer dey, we know, but no be the one wey our youth go just take dey kill theirself like that. It's very wrong. It's very wrong and it's very bad. Oh my God, I saw more than 15, 20 bodies on the floor. I saw them with my two naked eyes. They just shoot them anyhow. Use cutlass, use this, use that. What kind of nonsense is that? What kind of nonsense is that? Oh my goodness. Which kind life we come dey for that Edo State now? I always dey talk of Edo State because na there me come from. So I always dey concerned for that my Edo State. So if I no mention another state, e no mean say e no dey there. But I dey always mention my state because na there e dey. Mothers, please talk to your children. Please, I'm begging you in the name of God. Wetin dey happen for Edo State, e no good, e no nice again. E no good to see for eyes. Imagine small pikin go dey waka, dem go see dead body for ground. How una wan make e feel? Youth of Edo State, youth of Nigeria, I'm begging you guys, make una change. Make una change. All this ones too much now. Make una change. The time wey una go take dey kill people, the time wey una go take dey kill person, abeg, make una use am take do better thing. We know say our governor, our president, our politicians, they don fail us. We know. But make una no put that annoyance or make una no put that frustration for another person body. No be the cause am na. This time wey una take dey kill una sef, una for use am take pack go Aso Rock. Make una go draw Buhari come out, whether e still dey there. Make una go draw am come out tell am say, Buhari, na you cause all this ones for our body. They make una use the gun. They, instead, if una need to shoot, if una hand dey shake una to shoot, make una go Aso Rock. Make una go use una power for there. Instead of killing each other. It's not nice. It's very wrong. Please, Nigerian youth, especially Edo State youth, I'm talking to you guys. Please, change your ways. This is not the ways of God. This is the way of Satan. Eh? If una don go swear oath for inside that court, I no know whether na blood una dey drink for there. Just dey kill people anyhow. The court boys wey me know before me comot for Nigeria, a lot of them, they still dey, no one don die. Na all this conductor, all this wheelbarrow pusher, na una just dey disgrace una sef. Illiteracy dey among of these things wey e dey make una dey kill each other anyhow. You go kill person, you go go sleep, you go fit go sleep, you go wake make day break. Your conscience no go even fit judge you say, "Ah, na person na I kill." So what kind of nonsense is that? Mothers, please talk to your children. Talk to them. They say if you no fit talk to pikin, you no go born am. Talk to your children, advise them. I know say Nigeria situation e no dey easy, but talk to your children, mothers. Please, I'm begging you guys. Una see am say my video mostly na pidgin English I dey use, but today I try to add a little bit of English put because I am very, very angry, or I am so angry. So Nigerian youth or Edo State youth, I just say make I play this video, make I still take advice una. If this video reach una hand, make una sit down well, listen to this video, make una get una sense. Get sense into your head. I use God beg una. Thank you guys for watching my video. See you in my next video. Subscribe to my YouTube channel. Thank you guys for watching. Bye bye.